ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله <applause> وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدع وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Mashru al Muslimin, jemaah salat Jumaat, yang semoga kita selalu dalam rahmat dan perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Mari kita bersama meningkatkan kualitas takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan sebenar-benarnya takwa yaitu menjalankan segala perintahnya dan meninggalkan segala bentuk larangannya. Masyiral muslimin jamaah salat Jumat yang selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk selalu berbaik sangka husnuzon kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Berbaik sangkalah kepada Allah. Sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang berbaik sangka. Dalam hadis qudsi, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda Allah Subhanahu wa taala berfirman Ana inda dhanni 'abdi bi falyadhunnu bi ma syaa kata Allah Subhanahu wa taala sesungguhnya aku tergantung kepada persangkaan hambaku falyadhunnu bi ma syaa silakan hamba-hamba tersebut untuk berpersangka apa kepadaku in dhanna bi khaira falahu Wa in dhanna bi syarran falahu Siapa yang berprasangka baik kepadaku maka baik pula baginya sebaliknya siapa orang yang berprasangka buruk kepada Allah maka keburukan itu akan kembali kepadanya. Masyrul muslimin jemaah salat Jumat yang semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Seorang muslim hendaknya selalu berprasangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala dalam setiap keadaan dan dalam setiap kondisi. Terutama kita sangat-sangat dituntut untuk selalu berhusnuzan, berbaik sangka kepada Allah dalam beberapa keadaan. Yang pertama, dalam kondisi kita berdosa. Tatkala kita berdosa, melanggar perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, Lalu kemudian kita segera bertobat. Dalam kondisi ini, maka kita sangat dituntut untuk berhusnuzan kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa dosa yang kita lakukan itu akan ada kepastian. Allah Subhanahu wa taala menerima dari taubat tersebut. Makanya Allah Subhanahu wa taala menekankan bahwa semua muslim yang jatuh kepada lembah dosa maksiat ketika dia bertaubat kata Allah Subhanahu wa taala memanggil mereka dengan panggilan yang penuh dengan kasih sayang kata Allah Subhanahu wa taala ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah Inna Allah yaghfiru dzunuba jami'a ah. innahu huwal ghafurur rahim kata Allah Subhanahu wa taala wahai hamba-hambaku wahai hamba-hambaku kata Allah hamba-hamba yang seperti apa allazina asrafu ala anfusihim yang telah melampaui batas yang telah melanggar maksiat yang telah melanggar batasan-batasan Allah yaitu bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala dipanggil oleh Allah apa pesan yang ingin Allah sampaikan innallaha yaghfiru la taqunatu mir rahmatillah jangan kalian putus asa jangan kalian suuzon Jangan berburuk sangka bahawa dosa itu tidak diampuni. Tidak. La taqnatu min rahmatillah. Jangan kalian putus asa dari kasih sayang Allah. Inna Allah yaghfiru dzunuba jami'a karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengampuni seluruh dosa. Kemudian, kondisi yang kedua yang kita sangat dituntut untuk berhusnuzan kepada Allah Subhanahu wa taala adalah tatkala kita berdoa memohon meminta kepada Allah Subhanahu wa taala maka kita husnuzan bahawa doa kita itu akan diijabah, akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan ini telah dipastikan oleh Allah dalam surah Al-Baqarah Allah mengatakan wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib wahai Muhammad jika ada hambaku yang bertanya tentangku fa inni qarib maka sesungguhnya aku dekat dengan hamba tersebut uji budak watadai ida'an dan aku pasti akan mengabulkan doa orang-orang yang memohon dan meminta kepadaku oleh karenanya seorang muslim seorang mukmin dia tidak boleh berputus asa tidak boleh berputus asa lalu kemudian tidak lagi berdoa kepada Allah tatkala beberapa doanya belum terlihat ada pengabulan dari Allah Subhanahu wa taala makanya Allah Subhanahu wa taala mempermisalkan jangankan seorang mukmin muslim iblis saja Orang kafir saja Kalau dia memohon dan berdoa kepada Allah Seraya berhusnuzon doa itu akan dikabulkan Allah kabulkan Ini iblis Dan itu dimaktubkan termaktub dalam Al-Quran Permohonan dan permintaan iblis yang dikabulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Apa kata iblis? Qala rabbi fa'andhirni ila yaumi yub'asun Ya Allah Tangguhkanlah usiaku sampai hari kiamat Beri aku umur panjang sampai hari kiamat. Apa kata Allah? Qala fa innaka minal munzirin. Ya, doamu aku kabulkan. Permohonanmu aku kabulkan kata Allah Subhanahu wa taala. Ini iblis. Orang kafir. Ketika mereka mohon berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dalam kondisi husnuzan, doanya akan dikabulkan oleh Allah. Allah kabulkan. Bisa dilihat dalam surah Al-Kabut Allah Subhanahu wa taala mengatakan fa idza raqibu fil fulki da'u mukhlisina lahud din falamma najjahum ila al idza hum manakala mereka berada di kapal sedang terombang-ambing oleh ombak yang begitu besar mereka berdoa kepada Allah agar diselamatkan berdoa kepada Allah agar diselamatkan lalu kemudian Allah selamatkan sampailah dia ke daratan apa yang dilakukannya kemudian dia mengsekutukan Allah kembali Tadinya sudah berdoa kepada Allah Mentauhidkan Allah dalam hal rububiyah Tapi dalam uluhiyah Allah subhanahu wa ta'ala Mereka orang-orang kafir menserikan Mensekutukan Allah subhanahu wa ta'ala Tapi yang perlu kita garis bawahi adalah Permohonan mereka tetap dikabulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Lalu bagaimana dengan kita Seorang muslim, seorang mukmin, Lalu putus asa, tidak berdoa kepada Allah Seraya bersuuzon, berburuk sangka kepada Allah Subhanahu wa taala dan itu tidak layak dilakukan oleh seorang muslim. Kondisi yang ketiga yang kita sangat dituntut untuk selalu berhusnuzan, berbaik sangka kepada Allah adalah tatkala kita mencari rezeki, mengais rezeki Allah Subhanahu wa taala, apalagi dalam kondisi pandemi saat ini di mana-mana kita mendapati saudara-saudara kita yang kesulitan dalam hal rezeki. Ada di antara mereka yang mungkin sudah mendapatkan pekerjaan tapi di PHK ada yang belum sama sekali mendapatkan pekerjaan Lalu mereka putus asa dari rizki Allah subhanahu wa ta'ala Sungguh ini adalah hal yang mengherankan Tidak boleh seorang muslim berputus asa dari rizki Allah subhanahu wa ta'ala Karena rizki manusia yang ada di muka bumi ini Bahkan seluruh makhluk telah dijamin oleh Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Wa ma min dabbatin illa ala Allahi rizkuhaa tidak ada satu pun makhluk di muka bumi ini Kecuali Allah telah jamin rizkinya Sungguh sangat mengherankan Jika ada yang mengeluh Untuk mendapatkan rizki Allah yang sulit Padahal Di waktu dia masih Janin Berada di perut ibunya Rizki Allah tetap sampai kepadanya Padahal dia belum bisa berbuat apa-apa Ketika dia dilahirkan oleh ibunya Dalam kondisi belum bisa apa-apa masih lemah Tangan belum bisa mengambil sesuatu makanan untuk dia suap Tapi rizki Allah tetap sampai kepada dia Bagaimana dengan bagaimana mungkin Sekarang kita telah diberikan kekuatan oleh Allah Kita diberikan akal yang cerdas Bahkan sebahagian besar kaum muslimin memiliki ijazah Bagaimana mungkin dia bisa berputus asa Dari rizki Allah subhanahu wa ta'ala Aku lukau واستغفر الله لي ولكم من سائر المسلمين من كل ذنب استغفروا انه هو الغفور الرحيم <تصفيق> <تصفيق> الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh ad-da'i ila ridwanihi wa sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa muslimin jemaah salat jumat eh, semoga kita selalu dalam lindungan dan pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala di antara hal atau kondisi yang kita sangat dituntut untuk selalu berhusnuzon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala adalah tatkala ajal menjemput kita tatkala kita sedang sakaratul maut maka dalam kondisi ini husnuzan kepada Allah sangat-sangat dibutuhkan oleh seorang hamba dan ini perintah Rasul sallallahu alaihi wasallam kata Rasul sallallahu mengatakan la yamut la yamutanna ahadun minkum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah janganlah kalian meninggal dunia janganlah kalian wafat kecuali dalam kondisi kalian berhusnuzon kepada Allah Subhanahu wa taala. Di suatu ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam membesuk seorang pemuda yang sedang sakit parah. Lalu Rasul sallallahu wasallam bertanya kepada sahabat tersebut, kepada pemuda itu, "Mada tajiduk?" Bagaimana keadaanmu sekarang? Apa yang kamu rasakan sekarang? Kata pemuda tersebut, "Ya Rasulullah, inni arjullah Wahai Rasulullah, yang sekarang saya dapati pada diriku dalam kondisi sakit separah seperti ini ada dua hal. Yang pertama aku berharap sekali kepada Allah agar dimasukkan dalam surga. Aku berharap kepada Allah subhanahu wa taala agar dosa-dosaku diampuni oleh Allah subhanahu wa taala. Tapi di sisi yang lain aku juga khawatir bahawa dosa-dosaku tidak diampuni bahwa dosa-dosaku tersebut akan membuat aku masuk ke dalam neraka. Aku khawatir itu ya Rasulullah. Rasul sallallahu alaihi wasallam menenangkan pemuda tersebut. Kata Rasulullah, "La yajtami'ani fi qalbi 'abdin." Tidaklah berkumpul dua perkara ini, yaitu raja berharap berhusnuzan kepada Allah dan khauf rasa kekhawatiran atas dosa-dosa yang dia lakukan maka kata Rasul sallallahu alaihi wasallam illa aatahu Allahu mimma yarju wa amanahu mimma yakhaf kata Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika dua keadaan ini berkumpul pada diri seseorang yang ingin atau di saat dia sakratul maut kecuali orang tersebut akan mendapatkan apa yang dia harapkan apa yang dia harapkan tadi ingin masuk surga dosanya ingin diampuni oleh Allah Allah kabulkan dan Allah akan berikan rasa aman Dari apa yang dia khawatirkan Oleh karena itu Di saat seseorang sakratul maut Maka hendaknya yang pertama sekali terlintas di benaknya adalah Dia tetap harus berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Yang terakhir Hendaknya kita selalu berhusnudhan Dalam kondisi ini Yaitu tatkala kita tertimpa musibah Musibah apa saja Terutama musibah yang sekarang kita hadapi, pandemi. Semua negara merasakan itu. Ini musibah yang luar biasa. Dan ini adalah perkara yang berat bagi kaum muslimin dan seluruh manusia. Namun ingat, belum tentu sesuatu yang tidak kita senangi, sesuatu yang tidak kita sukai itu adalah buruk bagi kita. Belum tentu. Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa asa antakrahu syai'an wa huwa khairul lakum bisa jadi sesuatu yang tidak kalian inginkan, sesuatu yang tidak kalian sukai berupa musibah ber, ber, bersilih berganti menimpa kita. Belum tentu itu buruk. Bahkan bisa jadi itulah baik bagi kalian, kata Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya, ketika kita tertimpa musibah, tertimpa sesuatu yang tidak kita inginkan, yang tidak kita sukai, maka husnuzan mungkin akan ada kebijaksanaan Allah di balik musibah itu. Lihatlah orang-orang soleh kita terdulu Bagaimana para nabi Para rasul Yang mereka mendapatkan musibah silih berganti Yang mereka dapatkan Yang mereka rasakan Seperti contoh nabi Yusuf salam, Beliau mendapatkan musibah itu Dari sejak kecil Di usianya masih kecil Di usianya masih kanak-kanak Sudah ada percobaan untuk mencelakai beliau Dari saudara-saudaranya Sehingga saudara-saudaranya bersepakat untuk melemparkan ia ke dalam sumur. Musibah yang luar biasa didapatkan oleh Nabi Yusuf. Setelah didapati oleh rombongan saudagar. Diambillah Nabi Yusuf lalu dijadikan budak. Sehingga diperjualbelikan Nabi Yusuf dengan harga yang murah. Dibelihlah oleh seorang menteri. Kemudian dibesarkan oleh menteri tersebut. Lalu istrinya memfitnah bahawa Yusuf mencoba untuk memperkosa Sehingga Nabi Yusuf pun dipenjara Setelah dipenjara beberapa tahun Apakah Musibah Allah subhanahu wa ta'ala Akan selalu menghantui Nabi Yusuf Tidak Ternyata hal yang manis Dirasakan oleh Nabi Yusuf Setelah melalui musibah demi musibah Yang beliau alami Lalu Nabi Yusuf AS kemudian diangkat menjadi menteri Oleh karena itu kala kita mendapatkan musibah Berhusnuzon Bisa jadi setelah musibah yang kita dapati ada hal yang lebih baik lagi yang ingin Allah berikan kepada kita. Demikian khutbah yang singkat ini. Semoga kita termasuk orang-orang yang bisa berhusnuzan, berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala dalam setiap keadaan dan dalam setiap kondisi yang kita alami. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا رحم الراحمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اذل الكفر والكافرين، اللهم اذل الشرك والمشركين، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما، اللهم انصر اخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصر اخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين نصرا عزيزا يا عزيز يا قهار يا جبار يا متكبر ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أخير دعوانا الحمد لله رب العالمين